Советская Чувашия хаҫатра пӗлтӗр республикӑра пулнӑ культурӑпа ӳнер программисенчен чи лайӑх проекта суйланӑ. Вӗсене экспертсемпе вулакансем палӑртнӑ. Сӑмах май, редакцире ҫак ӗҫ-пуҫа ҫулсерен ирттереҫҫӗ. Алена Артемкина каласа кӑтартать. Советская Чувашия хаҫат культурӑпа искусствӑри чи лайӑх та ӑнӑҫлӑ ӗҫсен рейтингне вунпиллӗкмӗш хут хатӗрленӗ. Издани республикӑн пурнӑҫне ҫутатса тӑнӑ май унти калем ӑстисем ӳнер тӗнчине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Концерт ирттернӗ-и е фестиваль, курав пулнӑ е ҫӗнӗ фильм ӳкереҫҫӗ. Ҫакӑн пирки пӗлтерсех тӑраҫҫӗ хаҫатра. Статьясемсӗр пуҫне спектакльсен рецензийӗсене те курма пулать. Ҫулталӑк вӗҫӗнче экспертсем, вӗсем шӑпах культура пирки ҫыракансем, чи лайӑх пилӗк проекта суйлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сасӑлава вулакансем те хутшӑнаҫҫӗ. Советский Чувашинче ӗҫлекен журналистсем вӗсем яланах эпир вӗсене хамӑрӑн чи ҫывӑх юлташсем тесе шутлатпӑр. Вӗсем пирӗн спектакльсене, пирӗн концертсене, тӗрлӗ проектсене пуҫламӑшӗнченех тӗпчесе ҫынсене каласа парса пыраҫҫӗ. Сасӑлава ирттерни чи лайӑх проектсене, чи лайӑх спектакльсене суйласа илсе ҫынсене тепӗр хут каласа пани вӑл питӗ хаклӑ тесе шутлатпӑр. Тавтапуҫ вӗсене ҫак ӗҫе пуҫласа янӑшӑн. Чи лайӑх проектсен йышне Рим агентствӑн «Чувашская биеннале современного искусства» проекчӗ кӗнӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш кӗнеке издательстви Шупашкара халалласа хатӗрленӗ кӗнекене те тивӗҫлипе хакланӑ экспертсем. Унта тӗп хуламӑр иртнӗ ҫӑраллӑ ҫулта мӗнле улшӑннине кӑтартнӑ. Вырӑс драма театрӗнчи «Братья Карамазовы» спектакль премьери те чи лайӑх пулӑмсен йышне кӗнӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче сцена ҫине кӑларнӑ «Двенадцать стульев» мюзикл ӑнӑҫлӑ ӗҫсен йышӗнче. Экспертсемпе вулакансем чи нумай сасӑ панӑ проект вара, Тӗрленӗ Раҫҫей картти. Ку пирӗншӗн питӗ хаклӑ, мӗншӗн тесен халӑх пире хаклани, ҫак паллӑ проектсен шута кӗртни чӑнах та пире савӑнтарать. Унсӑр пуҫне тата ку проект вӑл халь малалла аталанса пырать вӗт-ха. Кӑҫал эпир ҫак регионсенче карта, тӗрленӗ карттӑсене пирӗн патра фестивале пуҫтарасшӑн. Ӗҫӗ чӑнах та питӗ нумай пулчӗ. Енчен те маҫтӑрсем, регионсем, халӑх пире пулӑшса пыман пулсан, чӑнах та кун пек паллӑ та пурте пӗлекен проект пулса ӳссе тӑраймасть ӗнтӗ вӑл. «Советская Чувашия» хаҫатра культура проекчӗсен рейтингне палӑртассине хӑй вӑхӑтӗнче Маргарита Красотина журналист пуҫарнӑ. Йӑлана кӗрсе ҫирӗпленнӗ ӗҫе малашне те ҫулран-ҫул ирттерес тӗллевлӗ редакцире. Ҫакӑ культурӑра ӗҫлекенсене хавхалантарать, тӑрӑшуллӑрах пулма хистет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.